E bonjorn a tots! Auei nos vam veire tres biais de chantar en lemosin. Enfin, tres biais de mau chantar en lemosin. Lo prumier biais, qu'ei chantar coma una tròia engatjada dins un chiador. Quò-quí qu'ei per quauqu'un que chanta d'un biais bien, bien agut. Non, l'imatge un pauc de la tròia qu'ei blocada e mai la buf, mai la se bloca. Donc, un exemple, quò porriá estre la chançon Ente son las femnas. Segond biais, qu'ei chantar coma un burgau barrat dins una botelha. Donc, un burgau barrat dins una botelha, quò fai pas bien de bruch e en mesma temps un pauc de mau a auvir. Donc, qu'ei per quauqu'un que chanta pas fòrt e d'un biais un pauc epofidat, si òm pòt dire, qu'ei a dire pu, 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 e n'an dau mau de comprener. E enfin, lo darrier biais, qu'ei chantar coma tres mijas de pan dins un bonet. Donc, quò qu'ei per quauqu'un que chanta vraiment pas fòrt. Un bon exemple porriá estre la femna d'un celèbre president de la Republica. Sai pas si vautres auvitz, mas quò qu'ei lo jau, chanta pas coma tres mijas de pan dins un bonet. E veiquí per auei, anem, a un de quilhs jorns.